Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Beberapa pengusaha tempat hiburan malam di Banjarmasin sepertinya mulai kada sabar lagi ingin membuka usaha setelah dilakukan penutupan wayah pemberlakuan PSBB. Sehingga di tengah pemerintah kota belum melakukan kebijakan new normal, maka sudah ada pengusaha nang mulai mengoperasionalkan bisnis hiburan di Banjarmasin. Beberapa pengusaha tempat hiburan malam atau THM di Banjarmasin sepertinya mulai kada sabar lagi ingin membuka usaha setelah dilakukan penutupan wayah pemberlakuan PSBB. Sehingga di tengah pemerintah kota belum melakukan kebijakan new normal di masa pandemik virus corona ini, sudah ada pengusaha nang mulai mengoperasionalkan bisnis hiburan di Banjarmasin. Sementara Dinas Pariwisata belum mencabut surat himbauan pada tanggal 31 Maret 2020 nang isinya tentang penutupan, penghentian operasional sementara dalam rangka mengantisipasi kewaspadaan COVID-19 di Banjarmasin. Selain itu, pengusaha jua diminta untuk mempedomani surat edaran Wali Kota Banjarmasin tertanggal 20 Maret 2020 nang tetap meminta menghentikan kegiatan operasional sementara sejak 1 April 2020 hingga batas waktu nang akan ditentukan kemudian hari. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV kamarian Rabu 1 Juli 2020 memadahakan, bila wayah ini masuk dalam fase-fase kenormalan baru. Terkait dengan fase-fase nang diterapkan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo, yaitu di bulan Juli baru diperbolehkan kegiatan indoor maupun outdoor. Namun di Banjarmasin hingga wayahini, SKPD terkait atau Dinas Kebudayaan wan Pariwisata belum memberikan izin bukanya tempat hiburan malam. Terkait adanya pengusaha nang membuka THM, politisi PKS ini pun menegaskan tinggal masalah penertiban. Sehingga Ibnu Sina pun meminta pada PLT Kasatpol PP Banjarmasin, Fatur Rahim, untuk melakukan razia pada THM wan wadah hiburan lainnya yang telah membuka usahanya. Makanya dengan Satpol PP yang baru ini, ya, karena kemarin konsentrasinya banyak ke persoalan bando, ya. Ya, Pak. Baliho, nah, kami juga minta dengan Pak Fatur Rahim, PLT Kasatpol PP, untuk juga melakukan razia terhadap THM-THM dan juga tempat-tempat hiburan. Itu saja. Kalau yang terkait dengan usulan buka banyak, yang mengajukan surat langsung juga banyak, tapi dijawab kan belum semua. Termasuk dari asosiasi karaoke keluarga se-Indonesia itu. Kemudian juga beberapa THM, saya kira sudah pernah menyampaikan surat dan kita jawab belum. Sampai kapan, Pak, Banjarmasin melakukan itu? Sampai kita bisa melandaikan, ya, penularan penyebaran COVID-19. Ketua DPRD Banjarmasin, Hari Wijaya, mengaku sudah mengkomunikasikan permasalahan THM nang buka ke bagian hukum pemerintah kota Banjarmasin. Hasilnya menyatakan bila pemerintah kota kadada memiliki payung hukum dalam melakukan tindakan tentang beroperasinya tempat hiburan malam. Itu sudah kita sampaikan ke pemerintah kota bahwa ini masih ada, belum ada payung hukumnya, dan berharap ini ditangani oleh pemerintah kota supaya kita bisa melaksanakan tugas kita, kita bisa melakukan pengawasan di sana. Jangan sampai pada saat kita melihat ke lapangan dan, ya, ujung-ujungnya tidak ada tindakan dari pemerintah kota. Jadi merasa kita melakukan tindakan tersebut merasa sia-sia nantinya. Kalau memang status new normal pun kita ada dasar. Dengan protap new normal atau tidak, mereka melaksanakan kegiatan operasional tersebut. Hari Wijaya menyatakan wayah nantinya mengunjungi THM dapat dilihat sudah menerapkan new normal atau kada, sehingga harus dipelajari terlebih dahulu agar nantinya wayah melihat THM tersebut memiliki dasar hukum nang sesuai dengan aturan.